Hello, réngam lopé ngo kumpasudung, réngam lopé ngo video arang boma gadungku, silo dilo si ngo video ngam bomang kumala, nolum léngkanné milang kumala, silo ngo dakkan sula, Rengkop Jonai so, ngo dakkan sugela, nolum ngo léngkanpé léngkan bomna gídung. Dukan 11 baji dokké lok, 11 baji dokké dukaném bondo bitung. Dukan do bondé mila supak police dungko sula, Chariali so, Tiniali so, bulu dakbo sula, tani apir koying gípan momapé, aru cycle dugném, dukan appíng kídarém bondé mitok réngama, odokké katok nolu kapadupé ngo arukoda ngo léngkanné mipé oko oko jegalo. Stay home, stay safe, let's fight against Corona. Stay home, stay safe, let's fight against Corona. Géné Modi solé koda, upojar pola dokupé, donyi polo ko mapé, mapola dokupé. Mana majoni ko mako, ai kampo kalangkupé. Bolu réngam lékoram sin, ai kampo kalangkupé. Lockdown kaje mani polai, rutung lunamam tani polai. Okumar donar pedunggel tur polai. Lockdown kaje mani polai. Réngama odok sin aru podong sin ota mundung sito katung ka podong borti dodi. Stay safe, let's fight against Corona. Stay home, stay safe, let's fight against Corona. Lockdown, silo lockdown, ha, coronavirus ala lockdown, social distance maintain kala kangkito, RSS gomena gom metat kito. Gílen gíayé mask gelangka, kinma takamém duir lulangka. Middle class family lokké donamé kamang, daily workers lokké silo ageré kamang, medical staff lokké silo. Ngo kajum ko gokumna gídungku, Bhaiti Sungkura bík roomé, sé bíkkolopé ngo inggarku bí ajin ko latung Rocky ko, supak bí gadup ladung, bík aminém Bhaiti Sungkura émtung, bík room song dung, line sin kamang, oko sin kamang, line kamala mitpak kang, odokké next supak Thomas Pegu gípí ladung, asin doyé bí, odokké next, odokké Migrop Dorop channel bí, sémpé nolum video léngkanyé, next video kapai kupé réngama ha.